Thank you. Kosamuakena yayo teki sira Diah Singa Mandala parek kumagela rijeng inganika. Mapanana ri pakewah mariwartanikanang jakah padakaksa. Lamakane sira, sira yayo teki Diah Singa Mandala wipraya angrutakena kunang jakah. Jambu Dwipa pariwartanikanang. Tepen nepi siring sekali. Mangkana, mangkana, mangkana. Yan mangkana. Ratna yata gitu. Ya, anggota hari yang ujar, ujar ya. Waringin suci ngalihan pengliakan. Waduh, geni saking neta. Tuh, geni saking kanan. Lamun kenurungan aku ya. Metu geni saking neraka. Iya, ngarep pembiaran. Adi apa, apa gitu, apa? Wus pawehaken kunang panuka. Iya. Suksma. Jaya teki sira Diah Singa Mandala. Apan riwus pawehaken kunang panugrahan. Mangkilah enak. Sira Hyang Hyang Betari Hyang Raja Danu ngaliwat kanan saya. Mapan sira Hyang Hyang Nini Betari sampun mapica wara. Lah mangki antak ikanan para sisia-sisia sedaya. Mabongken di bumi tangan ini ada ané madan. Ané ngelanan desti luh terang. Ini becik sané mangkin rauh para sisia Palungguh. Lah, enak pada angerukaken jagat kamu. Yén kadi asapunika, Ratu, titiang titiang pacang rauhang para sisia. Sugra Ratu Betari, puniki para sisia duéné sampun prasida rauh ka Ratu, durung jurus mawacana. Duh, kita para sisian-sisianku, kita para sapa. Mangkin rengenan-rengenakena ling sira Diah Singa Mandala kaya-kaya mangkin. Melakang-melakang dingehang baos Ida Betari lo. Mapan sira tumenggung mariwatan ikanang jagat Jambu Dwipa. Wania nangkang baya parapta mariwatan ikanang padang gatu. Apa ida ngawang ajak makejang té ada tamiu, musuh reka, utusan uli Jambu Dwipa, Ida Rakriana Patih Tumenggung. Mangké sira Ibun tu wiparaya aleluk jagat Jambu Dwipa. Mangké kang ajar parah. Sapa ngraosane mula nantangin Ida Betari? Jani kéngkén, kayun Idané apang sida nyai para sisia ajak makejang ngaé uruk ka muka Jambu Dwipa. Arep tan arep warahaken tu. Kéngkén, nyak apa tusing? Aratu, para sisia, coba Déwa sampun para sisia. Yan ton mangkana lila ri tuas ira rapi. Ledang ayun Cokor I Déwa. Wah, enak pakai rehakena kunang pangiwanda bersama. Nah, yén mula kéto jani édéngang kawisésan nyai ajak makejang. Déwa Ratu. Nah, kapan kita suba Jani lo berkarya. Ngigélang, ngigélang lo, tunggalang, tunggalang kenehé. Tansah mijil Sang Hyang Geni Wirocana mantuaning kanan.